أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita kembali dengan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, kembali berkumpul di majelis ini. Mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita Allah Subhanahu wa taala mengampuni akan segala dosa kesalahan kita zahir batin, dosa kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan kita baratan Allah berikan senantiasa keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan Allah panjangkan umur kita dalam taat ibadah kepadanya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita selamat di dunia, terlebih nantinya keselamatan di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Masih membicarakan tentang makna kalimat tauhid, yaitu la ilaha illallah, yang mana disebutkan beliau di kitab ini oleh Sayyid Utsman Batawi. Kata beliau, makna la ilaha illallah itu maknanya ada 13 makna yang sudah kita baca. Inggih, di antaranya la ilaha illallah la ma'buda bihaqqin illallah. Di antaranya apa lagi? La ilaha illallah la mustaghniyan an kulli ma siwa illallah. Di antaranya apa lagi? La ilaha illallah la wajibal wujud illallah. Jadi maknanya ada 3 macam sudah kita baca. La ilaha illallah la ma'budu bihaqqin illallah, tiada yang sebenar-benar disembah kecuali Allah. Makna la ilaha illallah. La mustaghniyan an kulli ma siwa illallah, tiada yang terkaya daripadanya kecuali Allah. La wajibal wujud illallah, tiada yang wajib ada kecuali Allah. Nah kemudian la ilaha illallah, kata beliau yang keempat maknanya apa? La mustahiqqan lil ibadati bihaqqin illallah, tiada yang mempunyai hak dibuat ibadah padanya kecuali hanya Allah lah yang hak, yang benar dibuat ibadah kepadanya. Jadi kembali daripada makna kalimat tauhid la ilaha illallah yang bisa kita amalkan. Kata beliau semalam di atas, kita amalkan, kemudian kita rasakan di dalam hati kita, di dalam awak kita, dan kemudian insyaallah karena sudah merasap di hati kita, sudah merasap di awak kita, hingga sampai karena tiap-tiap gerak-geriknya itu ingat kepada Allah, dan putingnya insyaallah husnul khatimah. Karena sudah tak biasa ingat
La inggih karena sudah tak biasa di dalam hatinya, di dalam gerak-geriknya Allah nang diingatnya tadi maknanya tersebut, maka sampai ke mati pun tetap ingat lawan Allah. Artinya husnul khatimah. Jadi kita sudah jalani alhamdulillah, nang sudah kita syukur bin ni'mah nih, tahadus bin ni'mah, kita banyak membaca zikir la ilaha illallah. Berarti sudah ada di muntung. Nah mudahan Tuhan kena memasukkan ke mana? Ke dalam hati kita. Bukan hanya di muntung la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Sudah kita baca alhamdulillah. Artinya muntung akan berzikir. Nah harapan lagi napa? Belum sampai di situ harapan kita. Mudahan sampai ke hati, mudahan sampai ke darah daging. Apa nang diingat, apa nang diucap, apa nang digerak-gerik ingat lawan Allah. Nah ingi orang yang sudah sampai macam itu, sampai ke matinya ingat lawan Allah. Artinya apa? Husnul khatimah, itu yang dicari. Pantas saja ujar Nabi, napa karena seseorang ketika meninggal dunia atas keadaan apa nang rancaknya gawi ketika hidupnya. Han syukur kita ketika hidup nih. Ya anggaplah hidup walaupun kita misalnya banyak juga nang kada manfaatnya digawi, cuma ada manfaatnya. Misalnya kita di majelis lalu baca zikir, menuntut ilmu, baca salawat, nah itu barang kita anggap, nah kita harap-harap karena kita macam itu juga mati. Apalagi mun banyak kawa. Artinya tiap hari kau baca salawat, tiap hari kau berzikir, tiap hari kau membaca apa, menuntut ilmu makin bagus saya. Inggih mun kawa. Nah cuma karena sudah banyak haurnya, inggih sudah banyak gawiannya, ngaran bakal warga, ngaran misalnya apa ada kewajiban misalnya di kantor dan sebagainya, lalu apa seadanya ini pangnang sudah kawa kita gawi, cuma harapan mudahan nang kita gawi ini sampai kamat. Nah, alhamdulillah kawa kita hadir majelis zikir la ilaha illallah, kita baca, harapan tambah lagi kepada Allah mudahan sampai ke hati lawan maknanya tadi. Nah inggih mudahan sampai ke darah daging. Artinya apa? Apa yang kita rasakan, apa yang kita lihat, ingat lawan Allah. Nah inggih sampai ke putingnya, yaitu ketika mati. Nah ingat kepada Allah, itu harapan kita. Mudahan husnul khatimah berataan lah. Nah ingat lawan Allah nyata. Hingga biarpun muntung seandainya nih muntung kada kawal lagi nang la ilaha illallah, jar kawan menjikirakan, jar keluarga mana lagi akan ditalingan kanan. Cuma kita ini kada kawal lagi mau ucapkan, cuma tetap hati ingat lawan Allah husnul khatimah. Nah jangan bersedih kita lah, jangan bersedih kalau bang sedih kalau gak kada kawal mau kayak pan macamnya surah sekarat dah. Ya lagi kada kawal lagi berbunyi misal. Nah jadi bagus jadi ternakin seandainya kada kawal berbunyi pun sudah biar saja selesai, mudahan hatinya ingat Allah. Nah itulah. Nah inggih. Nah sudah. Jadi ada lagi maknanya la mustahiqan lil ibadati bihaqqin, tiada yang mempunyai hak dibuat ibadah padanya kecuali Allah. Jadi nang sabujuran nang kita sembah inggih itu hanya Allah, nang sabujuran. Karena kita ini semalam sudah kita bahas banyak tasambah nang kada bujur. Nang kaya apa nang tasambah nang kada bujur tuh, misalnya contoh kita mencari rezeki. Contoh, kadang-kadang mencari rezeki itu tak pandang usaha kita nang memberi rezeki, kadang-kadang karena bisa lupa. Bahaya inggih kadang kulihan duit tam hari ini, kenapa? Harinya hujan, panurihan berada. Basah batang nih. Nah ya lah inggih misal dah. Nah inggih berarti kan ini seakan-akan karena nang berrezeki siapa? Kabun tadi. Nah lah inggih apalagi sampai ke dalam hati mun dimuntung tuh kurang lebih. Hati kurang lebih itu mun kada sampai ke hati kada apa-apa, memang dimuntung tuh dimuntung juga lah. Nah inggih kita jangan salah andak. Amun pakaian di luar ya di luar. Amun pakaian di dalam ya di dalam. Inggih jangan sampai karena pakaian di dalam tak keluar itu nang kayak Superman cawat di luar.
Ya kan? Kada bagus boleh. Cuma yang orang langkar Superman bagus Cuma pian makanya kada bagus. Cawat di luar. Nah, yalah inggih. Artinya pemahamannya kayak ini. Inggih tadi kan Tuhan memberi rezeki bukan usaha, bukan gawian, bukan misalnya apa, bukan kantor, bukan kabun, bukan apa pertanian kada. Nang memberi rezeki itu Allah tuh di mana andaknya di dalam hati. Nah, amun tak ucap walaupun bujur cuma kada bagus. Nah itu aja. Jadi kita kada juga misalnya kenapa lah kami kau nukar kendaraan semalam aku bahuma pas tak kada bagus dimuntong pas kada bagus itu bagus. Nah memang kayak itu aturannya. Ini kada Tuhan pamberi aku kendaraan mak kawan nih. Inggih kan kada bagus kan belajar kawan aku hawai bapak itu. Inggih ka Tuhan tarus walaupun bujur. Nah inggih. Lain di majelis ilmu. Nah, di majelis ilmu itu memang itu tempatnya mengeluarkan ilmu dipadahkan sabujuran-sabujurannya wajar aja. Ya lah ini majelis ilmu. Kali perundaan ada. Nah, jadi kadang-kadang kan itu rajin lah. Jadi pasakan saja. Inggih kita bakawanan yang biasa. Ya lah inggih cuma menjadi majelis ilmu atau nasihat dan sebagainya pas saja dipadahkan. Nah, inggih. Nah ini kan kadang-kadang macam itu kita garing lah inggih soalnya baubat. Nah kadang-kadang bisa kita nang tasalah sambah tadi jar kita ubat nama ampihi sampai ke dalam hati tak salah pulang kan kada ingat pulang kita. Nah maka tadi nang sabujurannya nang hak nang kita sambah nang sabujurannya nang kita apa minta tolong dan sebagainya itu hanya Allah. Nah itu di dalam hati. Nah itu daripada makna la ilaha illallah. Nah jadi kembali la mustahiqan lil ibadati bihaqqin tiada yang mempunyai hak yang dibuat ibadah padanya illallah al mustahiqu lil ibadati bihaq hanya Allah ialah yang hak dibuat ibadah padanya. Nang lain kada bujur kada hak. Nah nang lain selain daripada Allah itu ngarani yang kadang-kadang ada syirik. Syiriknya syirik khafi. Inggih bukan syirik jali. Karena syirik itu dua, ada syirik khafi, ada syirik jali. Napa syirik khafi itu syirik nang halus. Syirik jali itu syirik nang ganal. Nang syirik khafi ini karena halus, lalu napa banyak kada melihat. Banyak kada merasa, sangkan kada papa padahal memati amal katanya. Itu syirik khafi ngarannya. Nah, ya tadi nang tadi apa? Usaha lah tersambat dalam hati, misalnya lah ubat lah nama ambil tersambat dalam hati, kuitan lah misalnya nang tersambat dalam hati marga-marganya nih. Nah, iya ngarannya syirik khafi ngarannya. Nah, inggih. Syirik jali itu syirik nang bujur-bujur menyembah berhala, menyembah salib, menyembah patung. Nah, itu syirik jali ngarannya. Nah, ini nampak ngarannya. Nah, inggih mudahan selamat hati kita pada Ta'ala. Nah, inggih beribadah bujur-bujur karena Allah. Jangan beribadah misalnya sembahyang karena duit, jangan. Cuma mun orang memberi ambil. Nah, jadi perbedaannya kayak itu lah. Inggih mun orang memberi ambil. Kan orang berbagi berarti memberi. Nah, kada jangan disangka karena orang misalnya butuh hendak duitnya aja orang memberi ambil. Lah inggih apa ibadah juga. Nah, kada jar pinanya ria itu jar hendak duitnya aja di mana tahu hati orang. Nah, itulah. Nah, inggih biar yalah inggih cuma kita juga hendak mengambil sembahyang misalnya karena Allah, ibadah karena Allah, orang memberi diambil. Kan kayak itu lah. Nah, inggih. Lain misalnya bakal ke rumah orang meminta ngarannya. Nah, itu lain lah. Ini orang berbagi itu mah ambil ngarannya. Nah, inggih. Terserah aja lagi. Nah, yalah artinya yang cuma beribadah bagusakan jangan meonting duitnya, jangan meonting nasi kotaknya. Jangan. Yalah inggih ibadah juga, cuma nasi kotak orang memberi seorang mengambil. Nah, bagus tah. Nah, bagus tah. Jangan menyembah yang lain. Allah aja saja. Itu yang keempat sudah. Kemudian yang kelima la khaliqa illallah. Tiada yang menjadikan sekalian makhluk illallah al khaliqu kulli syai. Hanya Allah lah ialah yang menjadikan sekalian makhluk. Nah, dalam hati kita la ilaha illallah khaliqa illallah. Tiada yang menjadikan kecuali Allah.
Lah inggih lalu kita paham maknanya bujur inggih kadada selain Allah nang menjadiakan sekalian alam semesta makhluk ni barataan kan makhluk tu dijadiakan apa aja masih Allah selain daripada Allah makhluk ngarannya. Nah inggih nang ganal kan nang halus kan kalau panang ganal aja ulah Allah nang halus ulah Allah juga. Halah kita jangan kan nang ganal-ganal hanya ingat lawan Allah bulan bintang ingin halus pang samut pang ulah Allah taala juga. Maka ulahan Allah Ta'ala ini bagus-bagus. La khalaqal khalqa li hikmah wa tawa 'alaiha ilmah. Allah Ta'ala menjadikan makhluknya itu ada hikmahnya beratan. Ada rahasianya beratan. Al-hikmah sirul fi'il. Arti hikmah rahasia perbuatan. Nah, jadi gawian Allah itu ada rahasia. Nah, itu kadada nang sia-sianya. Inggi ada kisah orang wali melihat hulat bulu. Nah, melihat hulat bulu. Umajar di hati orang wali nih hulat bulu. Nah, ini agan apa gar? Dimakan kana kawan. Yalah kada ada manfaatnya bahasa kitanya kada ada manfaatnya. Inggi Allah Taala tagur. Artinya kan ulahan Tuhan pasti ada manfaatnya cuma hati manusia bisa aja salah makan al khata'i wan nisyan tamat salah hilap juga salah cuma langsung ditagur itu bagusnya kita ini banyak salah barataan cuma minta ampun lawan Allah bagus saja inggih kadada kita ini mengaku aku kada salah aku baik terus kadada kita ini banyak salah cuma minta ampun kadada kita ini jangan mengaku suci jangan mengaku bersih jangan mengaku hebat bagus kita ini banyak salah banyak rigetnya banyak ada bagusnya cuma minta ampun lawan Allah itu jadi banyak ya. Nah inggih langsung ya diingatkan Allah Ta'ala orang wali orang kekasih ini salah langsung diingatkan salahnya apa inggih mendengar ya lah inggihnya orang hulat bulu bau ucap jadi hulat bulu apa aku berzikir kepada Allah lebih 10.000 sehari. Inggih seorang anak kawan. Nah, inggih. Lalu napa? Mimang tadi ciptaannya Allah pasti ada bagusnya. Nah, bagus terus. Ya inggih kadang nampak ada bagus. Tinggal kita aja lagi menampatakannya. Hati kita nih kadang-kadang paham lawan gawian Tuhan, kadang-kadang kada paham. Inggih. Nah, inggih contoh ya inggih nang kayak kami semalam. Antuknya hendak tulakan umrah imbah hari raya antuknya tunda pulang imbah hari raya haji tunda pulang sampai bulan Maulid. Nah inggih hati ini rasa ada juga sangkalnya inggih kan hendak benar orang Batangan inggih sangkalnya apa hikmahnya Masya Allah jakanya bahari tetulak Hajar Aswad kada tak kada tak kucop Hijir Ismail kadata sembahyang sunat kenapa masih kupit lagi nah masih kupit lagi lah nah inggih lalu napa ya Allah pun pian bagusnya saudara nah enggak itu lah lain orang baduit tulak pulang saya lah inggih tulak sama tulak pulang orang samustawan nih disapalakan oleh nah jadi akhirnya kayak itu aja itu contoh sederhana akhirnya gawian pian juga ya Allah kembali rencana ulun tadi kehendak udah sama lambang sudah mana itulah ingisannya ditunda Tuhan nah ya lah ingisannya tundaan tadi pembagusnya salinya Masya Allah itu contoh gawian Allah lah jadi kayak itu aja kita kadang-kadang pikirkan aja cuma kadang-kadang kenapa jadi asal salah ujar nafsu karena kita kada sampai mikir saja lah ingin mananya aja pasti perbuatan Tuhan ada kan jadi kisah leh napa Tuhan apa orang wali juga ini orang wali ini kekasih Allah salah langsung diingatkan itu hebatnya inggih kita nih bagian dosa langsung minta maaf minta ampun itu bagus saja pernah juga yang rancak dikisahkan guru-guru kita napa ada seorang wali lagi bersandar-sandar di bawah pohonnya ganal benar rindang benar inggih cuman apa buahnya halus-halus buahnya ya lah inggih kadang-kadang beri lawan batang nih inggih istilahnya nang kayak koko nih buahnya halus cuma punya kenal besar rindang soalnya melihat pulang napa ada buah anggaplah macam buah semangka ganal buah semangka tah kayak kepala sama lagi ganalam lagi rapunnya bang ya Pak layu
apa rapunnya apa lamah di bawah kada ada kakarasannya cuma buahnya ganal. Tapi pikir dalam hati umaileh jakanya tuh pang nang sesuai itu nang ganal nih pohon buahnya ganal nang rapun nang lamah nang liku ini ataunya buahnya halus marasnya manyandang aturannya cuma ini ulahan Allah gawian Allah soalnya apa kada lawas langsung teguran dari Allah berupa apa nasihat gugur apa buah nang halus tadi kakak pula langsung aja astagfirullah jakanya ganal. Nah buahnya tuh jakanya ganal nang kayak semangka tadi mati baik juga halus. Nah jadi garis bawahnya sudah gawian Tuhan pembagus sudah. Nah teman kita nanti kan mengerti ampun maaf dijadikan Tuhan kita misalnya sugih ada juga nang miskin kayak itu lah enggak nang sugih itu memang cocok sugih amun kada sugih bisa mencuntan jadi dijadikan Tuhan sugih. Nah syukur sugih memang karena pejar sugih aku ini kada merasa hebat mungkin aku ini kada tahan mun miskin ya leh macam-macam misalnya teman miskin mencuntan marampok misalnya ya leh atau bunuh diri sekalinya banyak orang bunuh diri marga kadang memikirkan kehidupan ya leh. Nah lalu jadi Tuhan sugih memang kada tahan miskin. Ada pula yang dijadian Tuhan miskin itu pun pembaiknya juga mungkin amun aku sugih misal mungkin sombong lah mungkin aku banyak gawian maksiat ya. Napa tadi orang pemainan lawan apa daunan duit kah? Duit. Enggak orang ka diskotik lawan daunan lawan duit kah? Duit. Orang mau obat-obatan lawan daunan duit juga. Mungkin lah kita sangka baik lawan Allah. Lalu napa timbul dengarnya sabar hidup miskin sederhana mungkin ini yang terbaik kita pandang ini gawian Tuhan. Wa kullu fi'lik jamil. Tiap-tiap gawian engkau ya Allah jamil, indah, bagus, sempurna. Wa fik amalna tawil. Yalah enggehan dalam mana tah qasidah yalah enggeh wa kullu fi'lik jamil wa fik amalna tawil. Nah banyak qasidah lah enggeh tiap gawian Tuhan bagus. Nah mudahan kita ingat baratan gitu lah. Nah enggeh jadi amunnya nyaman bagus syukur. Amunnya pintangannya seandainya toh menurut kita kada bagus ya sabar karena kita kada hampa yang mikirkan lagi kada hampa atau kada dapat lagi hikmahnya. Nah apalah hikmahnya nih jadi aku dijadikan Tuhan misalnya kada putih hirang udah nah ada hikmahnya tuh ingin apakah misalnya tah nanyata kada pariget dulu kada pariget jalan amun putih itu pariget nah ya inggih ada aja hikmahnya insyaallah tinggal kita aja yang mudah diingatkan Allah. Nah ya inggih ya tadi. Nah kembali la khaliqa tiada yang menjadikan sekalian makhluk kecuali illallah kecuali Allah. Nah sudah jadi akan berarti idza aradallahu syai'an ayyakul lahu kun fayakun. Nah Tuhan yang menjadikan. Nah kita ini apa? Kita ini berencana berusaha berencana nang menjadikannya Allah. Kenapa jadi kita berusaha? Karena disuruh. Kenapa kita berdoa? Karena disuruh amun garing. Kenapa jadi berubat? Karena disuruh habis tinggal situ aja. Nah, karena kita mengamalkan syariat nih lah. Nah karena kita kadang meninggal syariat kayak itu kayaknya jawabannya. Inggih kalau misalnya kita memaham maknanya Tuhan yang menjadikan segala-galanya berrezeki Allah kada bosan lagi lah. Nang menyembuhkan Allah kada berobatan lagi lah. Inggih nama nang menjadikan Allah kada berdoa-doaan lagi lah. Nah itu kalau makna macam itu lalu kita berdoa kenapa disuruh? Ud'uni astajib lakum jar Tuhan. Nah, lagi kita berusaha mencari rezeki kenapa garang padahal tahu aja Tuhan yang berrezeki bukan usaha karena disuruh. Inggih, kita berobat amun garing tahu aja Tuhan yang menyembuhkan kadang lain. Kenapa? Karena disuruh. Nah, bisa. Inggih, patokannya siapa? Giringannya yaitu Nabi kita Muhammad. Garing Nabi berobat. Nah, ya inggih Nabi ketika hendak dicelakai orang, napa menghindar, berusaha berarti
Nah ya lah inggih nang janapin apa adab aula minad dawa. Nah inggih janapin apa manolak lebih baik daripada mangobati bapak mantang. Nah inggih jadi itu panggiring kita kenapa aja pada Tuhan juga nang memberi rezeki kenapa jadi bawa nabi pengusaha. Itu sahibat-hibat tauhid sudah dah. Sahibat-hibat ahli tasawuf sudah siapa Rasulullah. Nah sahibat daripada nabi kan ada lagi berusaha nabi. Ya lah inggih kenapa mulai lagi halus mengembala sudah di apa sudah dewasa berdagang. Nah ya sahabat-sahabat kayak itu juga gawiannya. Nah lalu napa itu patukan kita lalu karena turun sahabat tabiin guru-guru kita. Nah itu panang digiring kayak apa guru-guru kita. Jangan kita ini menggiring nafsu kita. Ini menurutku kehendakku pinanya kayak ini nang bujur itu ngalnya menurut nafsu. Lah kita ada ilmu, ada paguruan, kayak ini pang nah paguruan malah jari kita lawan praktiknya sidin berusaha. Ya kalau misalnya kayak Abah Guru sakumpul tah. Nah lah inggih sidin garing sampai baubat ke Singapura. Waktu majelis rancak sidin apa majelis waktunya minum ubat. Digina ubat sidin karakop artinya apa memadahkan lawan murid neh besyariat. Lah inggih sidin apa beisin usaha ngarannya Al Zahra. Ya lah inggih itu usaha sidin artinya jangan kada berusaha. Angge itu jar apa misalnya amun bawa usaha tuh masih belum sampai tauhidnya bandingan tauhid seorang tauhid guru saumul ya Pak. Ilmunya bandingan nang banyak siapa kira-kira mun batakar tuh jauh banget. Nah itu di orang digiring. Nah itu. Ini kadang kehendak seorang aja banyak. Menurutku nang ianya pangulir aja. Bawa usaha pangulir. Ya inggih ibadah pangulir lalu nang umpatan nang tamat sembahyang itu iya tuh cocok banget. Inggih nang kada puasaan lagi bulan Ramadan tuh cocok bener tah. Lah ingin ayahnya nafsu juga teh. Nah, juang kita ini jangan lawan ilmu, lawan paguruan ada nah, ilmu ada, paguruan ada. Nah, cukup ya sudah. Nah, ya lah inggih itu nang digiring jangan umpatan. Baguru kada tahu asal gurunya. Inggih kitabnya kada tahu kitabnya juga. Nah, itu ngarannya tersesat ngarannya. Nah, jangan lah. Kita jaga barataan. Nah, inggih. Nah jadi kembali kita paham kalau maknanya bagaimana lah iki andak dalam hati la ilaha illallah la ilaha illallah la khaliqa illallah tiada yang menjadikan kecuali Allah. Nah inggih sudah mulai di alam rahim di alam arwah ya la inggih sudah dinyatakan Allah Taala rajaki kita. Sudah dinyatakan Allah Ta'ala umur kita. Sudah dinyatakan Allah Ta'ala di antaranya apa jodoh kita dan sebagainya. Sudah tuh barataan. Nah itu sudah dijadikan Tuhan. Nah tinggal lagi apa kita sudah lahir. Itu sebenarnya ibarat kasetnya tuh sudah tuntung tinggal memutar. Timbul kena nang bagus senjata kita napa syukur, timbul nang kada nyaman senjata kita sabar. Lalu gawiannya di dunia ini pasti ibadah. Amun kawas syukur sabarnya gawian kita di dunia ini amun kadang-kadang nyaman, kadang-kadang kada nyaman, kadang-kadang di atas, kadang-kadang di bawah. Nah macam itu bang sudah. Kada nang apa ngarannya nang datar, kada pasti ada nyamannya. Lalu napa? Ada syukur, ada sabar. Amun dua ini diamalkan berarti gawian kita ini ibadah. Nah itulah cuma asal ingat ini gawian Tuhan nang kita kada sabar nang kita kada syukur tuh kada ingat ini gawian Tuhan ini ciptaan Allah ini kehendak Allah kada ingat. Nah karena kada ingat itu bangsa. Nah jadi kembali tadilah kita nih ini alhamdulillah kita di majelis ilmu di majelis ini barang ingat mudahan sampai ke rumah. Lah inggih barikat mudahan sampai tak amalkan sebenarnya paling kada dulu di majelis ingat ya lah inggih mudahan batarus lah inggih Tuhan cuma katakan lah mulai kita tulak Tuhan menolongi mulai kita dapat ilmu Tuhan yang memberi kita kaum amalkan Tuhan yang bertaufik hidayah di Tuhan aja barataan itu yang kita ingat. Nah karena menyesuaikan kita tauhid kalau dibaca lah tauhid yang dibaca nah lalu kita amalkan macam itu pemahaman kita. Nah inggih la khaliqa tiada yang menjadikan segala makhluk illallah kecuali Allah lah yang menjadikan sekalian makhluk tadi. Nah inggih. Kemudian yang seterusnya yang keenam la raziqa illallah la ilaha illallah la
raziqa illallah, tiada yang memberi rezeki illallah, ar-raziqu kulli syai, hanya Allah lah ia yang memberi rezeki bagi tiap-tiap makhluk. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la raziqa illallah, tiada yang memberi rezeki kecuali Allah. Tinggi Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita. Baca kita baca lah. Nah, inggih Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Inggih. Artinya apa? Tiada ada yang akan menegah sesuatu yang Allah beri, dan tiada ada yang dapat memberi akan sesuatu yang Allah tegah. Tinggal situ dah. Jadi amunnya Tuhan hendak memberi kita, bagaimanapun makhluk hendak menangatinya kada kawan. Tuhan hendak memberi, amun dasar rajaki kita biar sakampungan inggih napa ngarannya manangati, inggih apakah usahanya supaya kita kada berrejeki ini, cuma Tuhan yang beri rejeki ya dapat. Itu dulu keyakinan kita. Dan tiap-tiap Tuhan nang kada memberi, kada nang kawa memberinya. Amun Tuhan nang manangati kada nang kawa beri. Lah inggih itu keyakinan kita lah. Inggih. Jadi kita ibaratnya memandang harta seorang ini pang sudah rezeki seorang. Inggih kena ada memandang harta orang itu pang rezeki orang. Kada kawa kita tambahi dihurang tuh, kada kawa kita kurangi aja. Kenapa? Karena Tuhan yang memberi rezeki. Nah, insyaallah lah kalau kita mengingatkan nang macam ini, ya nang insyaallah nang ngaran hasad hiri dengki bakurang. Inggih paling kada bakurang mudahan hilang. Kenapa? Karena kita ingat la raziqa illallah. Kalau ku nang datang hiridang gitu di mana garang hiridangki itu napa? Inggih napa? Hatinya sakit ketika melihat orang nyaman. Hatinya gembira ketika melihat orang sakit. Itu hiridangki ngarannya. Dan menghendaki hilangnya kenikmatan nang lawan orang. Jadi mun ada itu di hati kita ngarannya hiridangki, jangan digaduh. Al hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar al hataba. Nang ngaran hiridangki memakan kebaikan kita seperti memakannya api lawan kayu bakar nang karing. Habislah maras kita, kasihan kita nang kasihan sayang kalau kok ibadah kita habis ada hiridangki. Napa cirinya? Melihat orang nyaman sakit hati, melihat orang kada nyaman gembira hati, melihat orang nyaman mudahan lakas habis kenyamanannya. Nah iya hiridang kita mun ada di hati buangi bian sayang amal ibadah habis sayang. Inggih kada merasa kadang-kadang kita nih ngaran manusia ini ada hazus syaitan, ngarannya tempat syaitan berandak ada di hati kita nih yang timbul kada bagus kadang-kadang. Cuma mudah dengan ilmu kita nih ada timbul kada bagus di hati, timbul nang rusak dalam hati. Cuma ada ilmu nang menarangi, oh hati itu salah atau sombong, tu ria, tu hasad, ayo bejauh syaitan. Kan baik dari ilmu. Coba kan kalau ada ilmu digaduhnya benar tah, sangkanya baik. Nah, sangkanya bagus, lalu hiridangki ada terus. Nah, jangan. Nah, nang hiridangki nang melihat orang nyaman kada nyaman, hati melihat orang sakit gembira hati, mainginakan kenapa hilangnya nikmat lawan orang, kenapa garang karena inya lupa la raziqa illallah. Tiada nang berrezeki kecuali Allah. Jadi bahasa kitanya nang lawan orang rezeki orang juga, lawan aku ini pang rezekiku. Tuhan kada mungkin tak salah. Inggih rajaki kada mungkin tak salah. Tuhan mengaturakan nang lawan aku mah rajakiku. Kalau bang misalnya nang dihinya itu aturnya rajakiku itu aturannya. Misalnya atau kayak itulah aturnya aku nang mendapatnya, aturan aku nang sugihnya, aturnya aku nang bagusnya. Itu ngarannya sama mendahkan Tuhan tak salah andak. Waninya bang, ada wani kita lawan Tuhan macam itu Tuhan, dia tu salah Tuhan, oh salah Tuhan. Itu macam kita nang tak salah tu Tuhan kada mau tak salah. Jadi kembalilah razika illallah lah, banyak kayak ingatkan itu atau baca nang kita ngan rancak Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta. Kita rancak, kita baca tadi, rancak kita baca, paham sudah maknanya. Tiada yang akan mendapat menegah amun Tuhan memberi. Tiada ada yang bisa memberi ketika Tuhan menegah. Ya, nyatakan.
Nah, kita tenang hati ada hirideng gitu ada terus karena ada hadis syaitan tadi. Cuma ada ilmu hilang pula. Kadang-kadang ria ada ria napa inta lihat lawan orang kita pandang inta muliakan lawan orang. Kadang-kadang di hati di ibadah ada ilmu hati itu ria ngarannya hilang pula. Mana macam itu. Kada apa-apa kita di pada suci langsung bersih ikhlas itu nggak itu hebat ngarannya. Namanya kita nang kada hebat ini ada timbulan kada bagus timbulan sombong kadang-kadang kita lihat lawan orang kadang-kadang ada hirideng kadang cuma ada ilmu syukur ilmu ada. Kau juma ngurangi kau juma hilangkan asalnya salah timbul bagus. Nah, inggih timbul bertaubat jadinya. Nah, itu Pak ilmu. Yalah inggih la razika illallah tiada yang rezeki kecuali hanya Allah baik rezeki dunia ataupun rezeki akhirat. Barataan. Nah, itu rezeki juga ngarannya rezeki dunia yang kita makan, yang kita pakai. Rezeki akhirat napa yang kita kau beribadah. Nah, itu rezeki akhirat ngarannya ilmu rezeki akhirat ngarannya. Nah, inggih. Nah kemudian teruslah muhyi illallah tiada yang menghidupkan kecuali Allah. Tinggal situ aja lah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik hidayahnya kepada kita dan mudah-mudahan kita kau mengamalkan segala ilmu yang kita dapat dan kita tuntut dan mudah-mudahan pula kita diistiqamahkan dalam mengamalkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita hati yang bersih daripada sifat-sifat tercela dan Allah taala letakkan sifat-sifat yang mulia di dalam hati kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita hidup beriman sempurna, mati membawa iman husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bigir hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dikuburkan Allah beserta para aulia-aulianya. Amin. Allahumma